Haleluya bazalwane. Igama lami ndingusakhe sonke Xiva. Ngwasemthatha kwilali zakunqwala. Namhlanje inkosi ingibusisile kakhulu kule ntseni namhlanje. Ngivuke ngibusisekile kakhulu. Ngavuka ngihalela uhlabelela umhlabelo othi ingumlilo lento, inamandla lento, ivalelwe ngaphakathi kimi. Ingumlilo lento, inamandla lento, ivalelwe ngaphakathi kimi. Hawu, siyambonga uMr Rama, siyambonga uMr Ramaphosa, but ningalibali sanitizer xa ungena eminyango ecaweni, sanitize. Sizamthandaza uThixo ayilwe le corona kuba yena unguThixo ongohlulwa nto. Kodwa ke Thixo ungamchallenge okanye ungamtry, sanitize izandla zakho xa ungena ecaweni. Faka imask, asiyazi ke bana ucula njani, ufake asiyazi ucula njani, ufake imask, kodwa uyifake imask ungayilibali. Asiyazi ingumlilo lento,